Kan caan kan thawk pah hna lai. A sunglawi tukmi nihin bantukin Christmas caan sunglawi dam lawm te a kan phaktertu kan Pathian a min thangṭhat um ko seh. Merry Christmas hnangamnak lawmnak nan innchungkhar cung cio ah tlung hram ko seh. Nihin chun a rak i pum khomi Khrihfabu zumtu nu le pa u le nau hawi le kawm vialte si hna usih. Cun hika hmun a rak ra kho lomi online in a rak i pummi si hna seh. Cun rian amah le an inn an rian ruangah a ra kho lomi si hna seh. Nan dihlak Bawipa tu nih thluachuahnak he lam in hruai ko hna seh. Kan pum hruaitu dingah Baibal ca kaa thimmi ka rak rel hmasa lai. Kan caah ngakchia pakhat a chuak, fapa pakhat pek kan si. Amah cu a kan uktu bawi a si lai. Amah cu khuaruahhar fimchimtu, a ṭhawngmi Pathian, zungzal hmunmi Pa, daihnak bawi ti a si lai. A ṭhawngmi Pathian, zungzal hmunmi Pa, daihnak bawi ti a si lai. Cun pakhat ka van rel rih lai. Fapa a hrin lai i a min ah Jesuh na sak lai, zeicahtiah a mi kha an sualnak chungin a khamh hna lai, tiah a ti. Bawipa nih profet ka in ngaknu cu fa a pawi lai i fapa a hrin lai i a min cu Immanuel a si lai, tiah a chimmi a tlin nakhnga caah hi thil vialte an hung um hi a si. Emmanuel ti cu Pathian kan sinah a um tinak a si. Emmanuel ti cu Pathian kan sinah um tinak a si. Hramthawknak ca thla kan cam hna lai. Zapi te thla cam hna u sih. Dawtnak le velngeihnak he a khatmi kan Bawipa kan Pathian, ka Pa tuchun caan zong ah Bawipa hi vialte minung hi Christmas caan sunglawi zong Bawipa nangmah nih dam le lawm tein na kan phakter i kan i lawm tuk hringhran. Na min thiang hi thangṭhat si ko seh ka Pa, ka lawm tuk e tuzing caan zong ah Bawipa. Hi vialte minung hi Bawipa nikum Christmas in tukum Christmas tiang zong dam man liam lo tein Bawipa dam le lawm tein hika hi Bawipa kan hmai kan hmuh ṭhan tikah hin na chuak camtuak hi Bawipa sunglawi tein Bawipa na kan phaktermi hi Bawipa Bawipa lawm lo in kum kho hrim lo kan zapi tein na sinah hin kan i lawm tuk timi hi hmasa ah chim ka duh. Ka pa ka lawm tuk hringhran e tu zan tu tu chun caan zong ah hin Bawipa nangmah nih Bawipa minung nih program cu an suai ko lai na tein na bia chungah inn satu nih a sak i Bawipa nangmah tel lo ahcun santlai lo mi bantukin tuchun caan zong tu tuchun ni zong ah Bawipa program minung nih an suaimi cungah hin Bawipa Nangmah nih Thiang Thlarau in kan telpi ṭhan law ka Pa. Na bia in siseh, na hla in siseh, Bawipa thawngṭha kan theihmi in siseh, Bawipa kan caan hmanmi vialte hi nangmah kut chungah kan chanh rih. Thiang Thlarau nangmah kan in sawm ko ka Pa. Ka Pa cu bantuk in program vialte hi nangmah tu nih Bawipa kan telpi law a hram thok in a lai dong tiang hi nangmah Thiang Thlarau nih kan telpi hram ko tiah Thihnak a tho ṭhanmi Nazareth Jesuh Khrih na min in thlacam kan hal ka Pa Pathian. Caan ṭha caan sung le kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Christmas ni si bantuk in tuni cu biakinn zong kan khat tlum zong kan i tlum lo. Mithmai thar seh mithmai hlun kan hmuh ca lawmhnak tampi kan ngei ti kha ZBC Praise and Worship min in chim kan duh. Tu cu Pathian thangṭhat dingah a dir khomi paoh kan dir hna lai i hla thiang saknak in kan caan kan hmang hna lai. Caan kan hman hlan te ah minung kan tam pah fawn i tuni cu Christmas ni zong si caah te kan pawngkam ummi minung panga tal kha Merry Christmas Bawipa na suahnak in pe seh tiah kan ti cio hna lai. Atu cu kannih kan bu tukum cu carol zong kan vak khawh lo caah Jesuh Khrih Jesuh Khrih timi kha kan theih lonak a sau ngai cang caah kan dihlak in. kan rak au ta hna le Jesuh Khrih Jesuh Khrih timi kha kan vun au ta hna le maw kan chan chan ne kan kalpi le e. Jesuh Khrih Jesuh Khrih A chuak cang, a chuak cang. Leicung ah leicung ah Daihnak um ko seh, daihnak um ko seh. A lianngan bik, a lianngan bik. Siangpahrang, siang. Okay, rang deuh in, rang deuh in. Jesuh Khrih, Jesuh Khrih. Leicung ah, leicung ah. Daihnak um ko seh, daihnak um ko seh. A lianngan bik, a lianngan bik. Siangpahrang, siangpahrang. Kan dihlak kut beng hna usih. Khamtu a chuak cang tumin Pathian kan rak thangṭhat ṭi hna lai. Kan thinlung dihlak in sa dingin kan i sawm hna. Khamtu a chuak cang, Messiah a chuak cang, Jesuh a chuak cang. Hallelujah, tina min thangṭhat cio. Khamtu a chuak cang, Khamtu a chuak cang, Messiah a chuak cang, Jesuh a chuak cang. Hallelujah, tina min thangṭhat cio. A kan khamtu chuah ni Merry Christmas. A kan khamtu chuah ni Merry Christmas. A kan khamtu chuah ni Merry Christmas. Lunglawm tein hmang u sih. Khamtu a chuak cang. Khamtu a chuak cang. Messiah a chuak cang. Jesuh a chuak cang. Hallelujah, tina min thangṭhat cio. Khamtu a chuak cang, Messiah a chuak cang. Khamtu a chuak cang. Messiah a chuak cang. Jesuh a chuak cang. Hallelujah, tina min thangṭhat cio. A kan khamtu chuah ni Merry Christmas. A kan khamtu chuah ni Merry Christmas. A kan khamtu chuah ni Merry Christmas. Lunglawm tein hmang u sih. Hringhran mi Merry Christmas. Kan i hringhran mi Merry Christmas. Kan i hringhran mi Merry Christmas. Kan i hringhran mi Merry Christmas. Lunglawm tein kan phan cang. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah, ka sining vialte min thiang hna u tin kan thinlung kan ruahnak dihlak in kan rak thangṭhat ṭi rih hna lai. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah. Ka sining vialte a min thiang cu lawr u. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat law. Zeitluk in dah zaangfahnak a ngei kha philh hlah. Voikhat te kan sa ṭhan hna lai maw ka nunnak Bawi. Maw ka nunnak Bawi, Pa cu thangṭhat tuah. Ka sining vialte a min thiang cu. Ka sining vialte a min thiang cu lawr u. Maw ka nunnak Bawi, Pa cu thangṭhat tuah. Zeitluk in dah zaangfahnak a ngei kha philh hlah. Ka sualnak vialte a ka ngaihthiam. Ka zawtnak vialte a ka damter. Jesuh Khrih ka ṭhawnnak, Jesuh Khrih ka teinak, Jesuh Khrih ka himnak, lungpi a si. Jesuh Khrih ka luatnak, Jesuh Khrih ka dam. Jesuh Khrih ka nunnak ngeitu a si. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah. Ka sining vialte a min Ka sining vialte a min thiang cu hlaw. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat law. Zeitluk in dah zaangfahnak a ngei kha philh hlah. Ka sualnak vialte a ka ngaihchia. Ka sualnak vialte a ka ngaihthiam. Ka zawtnak vialte a ka damter. Ka zawtnak vialte a ka damter. Kan aw nih a min sa hna usih. Jesuh Khrih Jesuh Khrih ka ṭhawnnak, Jesuh Khrih ka teinak, Jesuh Khrih ka himnak, lungpi a si. Jesuh Khrih ka luatnak, Jesuh Khrih ka damnak, Jesuh Khrih ka nunnak ngeitu a si. Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. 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 Amen. Dawtnak Pathian tiin Pathian kan rak thangṭhat ṭi hna lai. Pathian nih a Fapa ngeihchun te cu a kan pek i cu Jesuh Khrih cu kan damnak a si, kan himnak zong a si, kan nunnak ngeitu zong a si. A sunglawi bikmi cu dawtnak Pathian a si. Kan tlam kan tlin ruangah si lo, kan thian hlei ruangah si lo, a kan dawt tuk ruangah a nunnak a kan pek a si. Cucaah dawtnak Pathian timi hi a sullam ruah bu tein kan thinlung dihlak in kan rak sa ṭi dih hna lai. Sui le ngun in cawk kho lo, fimthiamnak in hngal kho lo, man pe kho lo, Bawipa na kan dawtnak. A di a dong ti um lo, na kan dawtnak hram um lo, a ruang um lo, Bawipa na kan dawtnak. Voikhat te sui le ngun in cawk khawh lo. Sui le ngun in cawk kho lo. Fimthiamnak in Fimthiamnak in hngal kho lo. Man pek khawh lo. Man pek kho lo. Bawipa na kan dawtnak. A di a dong ti um lo. A di a dong ti um lo. Na kan dawtnak hram um lo. Na kan dawtnak hram um lo. A ruang um lo. Bawipa na kan dawtnak. Bawipa ka nunnak hram na si. Ka hnangamnak ka zeizong na si. Na dawtnak in na ka cohlang. Thleidan ngei lomi na dawtnak ruangah na dawtnak dong ti um loin thleidan ngei loin kei ca si dawtnak Pathian. ding tampi um ko hmanhsehlaw na dawtnak hla kei caah sung bik. Bia dawh bia ṭha tampi chim ding tampi um hmanhseh na dawtnak bia chim hi kei ka duh bik. Bawipa ka nunnak hram na si. Ka hna-nunnak ka zeizong na si. Na dawtnak in na ka cohlan, thleidan ngei lomi na dawtnak ruangah na dawtnak dong ti um loin thleidan ngei loin kei caah si dawtnak Pathian. Bawipa ka nunnak hram na si. Bawipa ka nunnak hram na si. Ka hnangamnak ka zeizong na si. Na dawtnak in na ka cohlan, thleidan ngei lomi na dawtnak ruangah na dawtnak dong ti um loin thleidan ngei loin kei caah si dawtnak Pathian. Vancung khua i um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin lei cungah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Kan ṭhu hna lai. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Merry Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas. Aning deuh. Hallelujah. Caan ṭha kan petu kan Pathian a min thangṭhat in um ko seh. Thonghnih le kum 23 kan i ngaih tukmi Christmas ni dam tein tlamtling tein a kan hmantertu kan Pathian a min thangṭhat in um ko seh. Tuchun a tlangthiang ah Christmas ni sunglawi ah amah thangṭhat ding in a chuak khomi nu le pa u le nau miphun hawi nan dihlak Bawi Khrih min in nan kut kan in tlaih hna. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. A sunglawi tuk hringhran. Tuzing bantuk hi cu dam ko ahcun inn ah hin ṭhut khawh khi a rak si hrimhrim lo i a zeitluk in kan lung a va khon hmanh ah khin kan ui le kan inn i kan i chiahmi kan chi zawt hna man khi rat an duh ngaingai. Cucaah tling tein nan hmai kan in hmu hna i cun Indiana State chung si ko na tein suimilam pahnih pathum mong hrawng ah susi tuahmi kan chungtel kan fale a zeimaw zat nan um i nan rak chuah khawh dih caah kan i lawm tuk. Nan mi Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Cun Mithmai thar tampi kan i hmu hna i state dang in ka thawk ta lai. Zaangfahnak tein keimah ka khanbawhnak in a chuakmi lawng kan tlaih hna i ka khanbawhnak lo in a chuakmi pawl kha kan tlaih kho ti hna lo. Sikhen ki ken bolan ta chule bo ti kha chatle khu kha cha ka chapatang na ka na penge thang e. Keimah ka khanbawhnak lei in a chuakmi pawl kha nan min ka chim lai i cun keimah he ai tong lomi pawl khi cu zaangfahnak ti nan dir ṭhiamṭhiam te lai. Pakhatnak ah Kelvin nulepa Kelvin te chungkhar zaangfahnak tin kan dir piak ta u kan i lawm tuk. Khi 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 vun zoh ta u. Hika lei zong nganpi in kan piak piak ta u law. Anmah khi Detroit lei in a rami an si. Kan i lawm. Ka nan ṭhu ko cang kan i lawm. Atu bantuk ni sunglawi i nan Khrihfabu hna ah Christmas hmang loin kan sin nan hun hman hi cu kan i van ṭha tuk, kan i lunghmui tuk. Bawipa nih thluachuahnak in pe chin ko hna seh. Joel nu le pa te chungkhar Cincinnati in an ra. An phan cang maw? Joel nu le pa te khi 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 ka khin Cincinnati in an ra mi an si khi Aibur Aibur kan unau an si kan i lawm nan thu kho cang. Cun ka unau Thong Lian hung kan dir piak ṭhan na dir pah lengmang ko na ti dir ṭhan ta rih ko. Amah zong khi Georgia in a ra mi si. Georgia in a ra kan i lawm na thu kho cang. Cun vei state dang in a rami keimah nih ka tlaih man lomi cazin zong an ka pe man minung kan tam ca khan cazin kha an ka pe man ti lo i mah khakha aho sual zong khi si lo keimah tlamtling lo zong khi a si ve ko i cucaah ka khan bawhnak lei nan chuah ti lo ca khan kan hmu ti hna lo i hung kan dir piak ta u zaangfahnak tein thu hrimhrim lo te hung kan dir piak ta u state dang in a rami kan member si lomi Khi ka khi ah ani khi cun nizan hrimhrim in a vui khat nak an dirter cang hna. Kum thum better khorik in kum thum kum li pe tein Christmas a kan hmanpi tu an si. Vei an min khum a hau cang men lai. Cun ah sorry sorry ka ngaithiam. Ah, lam hla tuk in ka mit mi ben kha that ka mi ben ka phil i kan hmu vai ka ngaithiam ko khuika state in Virginia kan i lawm beng than ta usi Virginia Virginia cu motor in suimilam 11 na mong lai cu tluk cun a hla mi si Kha si ahcun chungtel thar pakhat ka dirter rih lai. Chungtel thar thawngṭha kan phawrh rih hoi hna. Tuchun i Christmas puai ngan taktak kan tuahmi Bethlehem, Bethlehem khua hi kan hrampi si Bethlehem par a chuak cang. Bethlehem par hung kan dir hung, hung dir ta ka fa khoika dik Bethlehem par kha khi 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 mak khi kan chungtel a si. Au nan theih lo sual ah kan fapa Van Biak Hmun Thang Van Biak Hmun Thang i innchungnu si nan hmu bal lai lo caah kanmah lawng nih kan hmuh lengmang i a dang nan hmuh lo caah kan dirter tarmi si ni ni kan puai kan tuahnak i a hrampi Bethlehem par a si ti kha ka hun chim ṭhan ta duh rihmi si. Kan i lawm tuk hringhran ee. Tuchun ah lunglawm thanuam tein thinlung thar he ruahnak thar he kan i ngaih tukmi Christmas lunglawm tein kan hman kho hi a sunglawi taktak ko. Ba be phi phi ku tang wi. Mata cha pe ba. Ku tang wi. Kut beng ṭhan ta usih. Ani cu Na lui bebe na va chang thuk na. Ku ta wi ma a chui mi ai si re. Khabung hall in တရားဟောလို့ရှိရင်အကုန်လုံးနားလေတယ်ဟာခဟောဆိုရင်လေနည်းနည်းပါးပါးပဲဖြစ်ပြန်တယ်အဲ့ဒါကြောင့်မလာနိုင်တာဖြစ်တယ်အားလုံးလည်းကျေးဇူးတင်ပါတယ် We would like to recognize one more. Is any person with us for the very first time? Please let me know. We would like to recognize your presence with us. an um lo. Kan i lawm tuk hringhran. Tu chun ah Pathian bia in, thlacamnak in, hla thiang in kan pekchanmi raithawinak vialte hi pumpak cio kan caah, Khrihfabu le miphun le ram damnak ding caah Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Caan ṭha caan sunglawi kan petu kan Pathian hmasabik a min thangṭha ko seh. Tu ka vun dir bak i ka lungchuakmi cu ziah zarhpini fatin hitin kan si khawh ko ṭung ti kha ka lung vun chuak ngai. Kan si kho taktak ko. Cucu a toinak te si law Christmas daihnak lawmhnak nan dihlak cungah tlung ko seh. Caan kha a vun sau lai caah khan laksawng peknak kha kan vun thok colh ko lai i laksawng pek timi hi rathei kan fial Khrihfabu nih rathei fialmi chungin vun pekmi si. Kan zapi nan zapi te mah le nan zawn cio ah nan ṭang cio, kan ṭang cio ko, kan re thei cio ko. Hrel sualmi member vialte pek kan in duh ko hna, sihmanhsehlaw pek khawh kan si lai lo caah khan rak kan theithiam te ko u ti zong kha zaangfah nawl kan in duhmi hna si. Tu cu laksawng petu dingah khan pastor vialte hika lei ah hin hmunhma lakpiak dingin Bawi Khrih min kan sawm hna. Pastor vialte artlang tein nan dir lai, kutlaitu nan si lai. Laksawng pek ningcang hi kumkhat le kumkhat hi thlen pa lengmang hau. Ihkhun a lu taw thlen bantuk hin kan thlen ve lengmang mi si. Cha chairman pa zong kha rak dirpi ve hna law tiah Bawi Khrih min kan sawm. Culo ahcun Khrihfabu chung i rathei fialmi vialte pastor te pumpak hrim nih lawmhnak bia chim an in duh dih ko hna. Kum dang ah pakhat tete in kuttlaih si, tukum cu an zapi te hrimhrim in kuttlaih an in duh hna. Cucaah cun an zapi tein kuttlaih khawhnak ding kha lam kan vun onmi si ti te kha vun chim ta kan duh i kan i lawm. Pakhatnak ah ni thaizing caan ah tipil ingmi kan fanau le kha last certificate peknak caan kan vun nei hmasa lai i zaangfahnak tein rak kai rak i zul pah lengmang ko law tiah kha zaangfah kan nawl hna. Mr. Mang Hram Lian, Mang Hram Lian, a dih in Kham Bawi Lian Thang Ngan. Kham Bawi Lian Thang Ngan, Miss Van Sui Par, Miss Jenny Genevieve Sung Khun Par. Van Miss Van Rose Parmawi. Lawmhnak Lawmhnak tampi kan ngei. Kutbengnak he lawmpi ta hna usih. Atu hi laksawng pek ding cu a tam ngaingai i min pakhat pakhat tein vun au ahcun caan sau ngai vun lak ding si caah khan a group a group in ka au ko lai i nan group leader te nih a rak nan group leader si lo le a ummi a la khomi paoh nih nan rak lak lai i khakha nanmah le group cio ah khan nan i phaw ṭhan te hna lai ti te kha hmasabik ah zaangfah nawlnak ka vun tuah ta duh mi si. Pakhatnak ah CE teachers vialte aiawh in CE chairman asilole CE teacher chungin Music band lei in kan fale. Hlahruai lei in kan sate cun security lei kha nan si lai. Security, security kha nan nan za pastor te vialte kut tlaih dih ding si lai mu. Kut tlaih lo in lantak lo ding. Security khawh in media media kha rak zul cawk ko hna u. Media khawh in songs lei tlaitu. Cun projector lei tlaitu. Media he song he projector he hi kan pek dih ko lai i an vaivuan sual hna cun cawh te ko u. Pulpit pangpar ṭamtu kha cu nan pahnih maw nan kai le pakhat in dek pulpit pangpar ṭamtu kan nu le kha Daina nu le Van Bawi Thang nu pakhat paoh. Cun praise and worship team in Praise and worship team. Hani kha vun kai ko seh. Kut kutlai a philh hoi hi. Lawmnak tampi kan ngei. Pastor le staff vialte kha hmunkhat te ah kan pek ve hna i church chairman nih pek hna lai, kut a tlaih dih hna lai, a tlaih dih khawh in a hmun te ah khan rak dir ṭhan te lai. An leader pa kha pe ve ko. Atu hi anmah lawng maw kan pek hna lai kan ti, kan i pe ve lai kan ti. Church chairman le church secretary le treasurer hi an kan pek ve i cucu senior pastor nih kan church chairman a peknak caan si lai i a kut church chairman pa tu nih khin zapi tein pastor te kut tlai te ko hna seh, amah kha foi deuh lai. Kan i lawm, nan zapi te nan ṭhu kho cang. Laksawng cohlangtu le pe cohlangtu petu pastor te church chairman nan dihlak cungah lawmnak tampi kan ngei. Atu cu kan mino hna chungin minung pahnih nih rak ka bawm ta u law nihin Christmas caan sunglawi ah nan Khrihfabu cio le nan khua cio ah hman ding si ko na tein ka hmun ah hin nan rak ra i sunglawi tein Christmas nan rak kan hmanpi caah nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran tinak ah laksawng pek ve kan in duh hna. Khual lei in a rak kan tlawngmi a rak kan hrawmmi vialte kha nan ṭhutnak hmun in rak kan dirpiak u law kan fale nih laksawng an rak in pek hna lai. Minung pahnih pathum zong in rak ka bawm ta ko. Nan ṭhutnak hmun te khan kan dirpiak u law an dirnak khan nan va chanh hna lai. Ka khan dir lo khan an dirnak te khin nan va pek thluahmah hna lai. Lai holh an fiang rua lo, Mirang holh hlah maw ka chawnh hna lai ee. Chungkhar pakhat ah pakhat pek si lai. A dir lomi khi cu nan sung sual lai caah rak dir piak hrim u. Tunai i kan pastor te nih an dirtermi hna vialte pin ah kan in theih khawh lomi hna nan um ahcun zaangfahnak tein rak kan dir piak hram u. Lungkuai mi le. Hika lei tlar hi pakhat hmanh nan um lo maw? Laksawng nan pek dih hna ahcun hika hmun ah hin rak kai ṭhan ta u law cabawm hleimi kha nan ka pek ṭhan lai. Laksawng kan timhtuahmi a tam ngai nain nan nan dir dih rua lo. A bawmtu kha rak dir rih ko u. Chikhat te chikhat te a dir rih lo. Kum 65 cung kan nu le kan pa len zong kha laksawng pek kan in duh hna. Cucaah cun kum 65 cung kan nu le kan pa le kha zaangfahnak tein nan ṭhutnak hmun te khan rak kan dir piak u law. Nan ṭhutnak hmun te khan rak kan dir piak dingin Bawi Khrih min kan sawm hna. Minung 15 ding an si i minung 15 ding an si nain tu hi 33 lawng an rak phan kho i Inn leng lei zong ah khan an um sual maw rak kan zoh piak pa te u la ti. Si an kal lai. Khi lai khi a pel. Kalong. Zangfahnak tein nang kha pakio ṭhutnak kha rak kan pian piak ta pakio nang kha. အခုလိုဆရာဦးအောင်ကြည်ညွန့်နဲ့ကတော့ကျွန်တော်တို့ဇိုဖေးနှစ်ချင်းခရစ်ယာန်အသင်းရဲ့ခရစ်စမတ်ပွဲတော်နေ့မြတ်မှာခုလိုပါဝင်ပြီးတော့ချင်းမြင့်တဲ့အတွက်ဦးစွာပထမကျေးဇူးတင်ရှိကြောင်းပြောကြားလိုပါတယ်ကျွန်တော်တို့အခုစီစဉ်ဟာဧည့်သည်တော်များလက်ဆောင်ခရစ်စမတ်လက်ဆောင်ချင်းမြင့်တဲ့အချိန်ဖြစ်ပါတယ်အချိန်ကွက်တိပဲရောက်ရှိလာပါတယ်ကျွန်တော်တို့ online ကနေကြည့်ထားတာလားမသိပါဘူးချိန်ကွက်တိပဲကြွရောက်လာတဲ့အတွက်ကျေးဇူးတင်တယ်ကျွန်တော်တို့အင်ဒီယာနာမှာနေထိုင်လို့ရှိရင်အချိန်အခွင့်အခါရတိုင်းကျွန်တော်တို့အသင်းတော်မှာလဲဝင်ရင်ခွန်အားယူကြဖို့နဲ့အားပေးချီးမြှောက်ကြဖို့ဒီကနေဖိတ်ကြားလိုပါတယ်ဆရာတို့ကိုဆရာတို့နဲ့ပါလာတဲ့ဧည့်သည်တော်များအကုန်လုံးတယောက်မကြံကျွန်တော်တို့ခရစ်စမတ်လက်ဆောင်ပေးရတဲ့အချိန်ဖြစ်တဲ့အတွက်ခရစ်စမတ်လက်ဆောင်လက်ခံပေးဖို့ရန်အတွက်ယေရှုနာမအဖြစ်ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်လက်ဆောင်ပေးဖို့ရန်အတွက်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ Senior Pastor Reverend Thao Boytrin ကိုနာမတော်အဖြစ်ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်မတ်တရပေးဖို့ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်ဆရာတို့နှစ်ယောက်လည်းမတ်တရပေးဖို့ပါပဲခရစ်စမတ်လက်ဆောင်ရမှာပါကျေးဇူးပြုပြီးတော့ပရိသတ်ဖက်ကိုလှည့်ပြီးတော့ပရိသတ်တွေတွေ့ချင်မှာဖြစ်တဲ့အတွက်လက်ခုပ်တီးချီးမွမ်းကြရအောင်အားလုံးထိုင်နိုင်ပါပြီ Kan i lawm tuk hringhran tu bantuk caan ah laksawng peknak kan in hrelh mi hna nan um kho men ko. Cun nan zapi tein pek kan in duh ko hna sihmanhsehlaw rianṭuannak si caah khan rethei deuhmi ti zong khi si lem lo khin rian kan i pekmi hi Bawipa nih cohlang selaw hmailei ah Khrihfabu le ram caah an rak kan hmang in hmang chin cio ko hna seh ti kha atu chim ka duhmi si. Nan dihlak cungah lawmhnak tampi ka ngei. Caan ṭha caan sunglawi kan petu kan biakmi kan Pathian min thiang thangṭhat in ko seh. Hi bantuk a sunglawimi Christmas ni zongah hlasak hlasa ve dingah caan thiah ka si caah hin kaa lawm tuk i ka cumpi pah bu zong in Bawipa sunparnak caah a si ko lai caah Bawipa sunparnak caah nun, nunnak a hung cang ti hla ka rak sa lai. Tu hi kan hung phan ṭhan cang mi vialte caah thawngṭha laksawng sunglawi bik kan ca Jesuh chuak cang. Chiatser ciami kan nunnak thurhnawm bik thianter awkah Pathian Fapa hrim kan sual tlannak ding kan caah hung chuak cang. Hallelujah, Amen, daihnak leng cang seh. Miphun vialte nih a min cu thangṭhat seh. Kan ca nia bik ni hmun cawrawl einak kuang ah khin thangṭhat u, thangṭhat u, nunnak ah hung cang. Bawi bik sunparnak pek dingin kan ngeih sunglawi bik putin kan thinlung hi a lei ah a mer si. Amah bangin a thiangmi nunnak sualte nun kan nei nakhnga kan thinlung ah hmunhma pe hna u sih, cucu kan duh piak. Hallelujah, amen, teinak leng cang seh. Miphun vialte nih a min cu thangṭhat seh. Kan ca niam bik ni hmun cawrawl einak kuang ah khin thangṭhat u, thangṭhat u, nunnak ah hung cang. La da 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 da. Jesuh sunparnak pek dingin kan ngeih sunglawi bik puting kan thinlung hi a lei ah a mer si. Amah bangin a thiangmi nunnak sualte nun kan nei nakhnga kan thinlung ah hmunhma pe hna u sih, cucu a kan duh piak. Hallelujah, amen, teinak leng cang seh. Miphun vialte nih a min cu thangṭhat seh. Kan ca nia bik ni hmun cawrawl einak kuang ah khin thangṭhat u, thangṭhat u, nunnak ah hung cang. Hallelujah, amen, teinak leng cang seh. Miphun vialte nih a min cu thangṭhat seh. Kan ca nia bik ni hmun cawrawl einak kuang ah khin thangṭhat u, thangṭhat u, nunnak ah hung cang. Hallelujah, amen, teinak leng cang seh. Miphun vialte nih a min cu thangṭhat seh. Kan ca nia bik ni hmun cawrawl einak kuang ah khin thangṭhat. ko seh. Thla kan cam lai. မြင့်မြတ်သန့်ရှင်းစုံလင်တော်မူထသောအနန္တတကူတော်ရှင်ထာဝရမြတ်စွာသောအဖဖရာကိုတော်ရှင်ဖရာ၏နာမတော်ကိုချီးမွမ်းပါတယ်ကျေးဇူးတော်ဂုဏ်တော်ပန်းကိုချီးမွမ်းပါတယ်ယခုကဲ့သို့မင်္ဂလာရှိသောခရစ်တော်ဖရာဖွားမြင်တော်မူသောဤအခါသမယနေ့ရက်၌ကိုရရှင်ဖရာအသင်းတော်မကဘဲနဲ့လူမျိုးပေါင်းစုံထံတော်ပါသောတူဝင်ချင်းကလျက်ဂုဏ်တော်ကိုချီးမွမ်းရသောအခွင့်ပေးတော်မူသောကြောင့်ကျေးဇူးတော်ကိုချီးမွမ်းပါတယ်။တယောက်စီတိုင်းရဲ့အားနည်းချက်အားလုံးကိုခွင့်လွှတ်တော်မူသောကြောင့်လည်းကျေးဇူးတော်ကိုချီးမွမ်းပါတယ်။ကိုရရှင်ဖျားဒီကနေ့တန်ရှင်သောဝိညာဉ်တော်ကိုဖိတ်ခေါ်ပါ၏။စကားပြောတော်မူပါ။ယခုချိန်မှာကျွန်တော်တို့မြန်မာနိုင်ငံဒီဒုက္ခပေါင်းမြောက်များစွာနဲ့ရင်ဆိုင်လျက်ရှိနေပါသည်။စီအနာရှင်များနဲ့တိုင်းသားလက်နက်ကိုင် PDF များဒီတိုင်းသားလက်နက်ကိုင်များအားလုံးအပြင်းအထန်လက်နက်ကိုင်လျက်တိုက်ပွဲဝင်နေကြစေဖြစ်ပါ၏ကိုရရှင်ဘုရားတနာတော်မူပါကျွန်တော်မျိုးတို့ကိုတနာတော်မူပါမဟာလေယုံတော်စံတန်ပေးတော်မူပါကိုရရှင်ဘုရားမိမိတို့နိုင်ငံတည်လွတ်လပ်သောတိုးတက်သော Federal Democracy နိုင်ငံဖြစ်နိုင်ဖို့ရန်အတွက်ကိုရရှင်ဘုရားကောင်းချီးပေးတော်မူပါမဟာလေယုံတော်စံတန်ပေးတော်မူပါဘုန်းတော်ထင်ရှားစေတော်မူပါယခုချိန်မှာအရှိလေးပိုင်းမှာလဲအစ္စရေးနဲ့ဟာမတ်ကြားမှာတော့၎င်းအစ္စရေးနဲ့ဟက်ဇ်ဘိုလာကြားမှာတော့၎င်းတိုက်ပွဲအပြင်းအထန်ဆင်နွှဲနေကြစေဖြစ်ပါတယ်ကိုရရှင်ဘုရားအရှိလေးပိုင်းကိုလည်းတနာတော်မူပါမိမိတို့နိုင်ငံမိမိတို့တိုင်းပြည်အသီးသီး၌အေးချမ်းသာယာစွာငြိမ်းချမ်းစွာနေထိုင်နိုင်ကြဖို့ရန်အတွက်လည်းမဆာတော်မူပါကိုရရှင်ဖျားဒီကနေ့ဤအသင်းတော်မှနာမကျမ်းရဲ့စေယုံရောက်ရှိနေကြသောတာသမီတယောက်စီတိုင်းကိုလည်းကောင်းချီးပေးတော်မူပါအထူးသဖြင့်ကျွန်တော်တို့ရဲ့တာကြီးဖြစ်သောကျော်တင်ထံလည်းတလနီးပါစေယုံမှာကိုရရှင်ဖျားကုသခံရရှိနေပါတယ်ဆရာဝန်များကုသခြင်းဆရာဆရာမများရဲ့ပြုစုဆောင်ရှောက်ခြင်းကိုလည်းကောင်းချီးပေးတော်မူပါမကြသေးခင်မှာကိုရရှင်ပစေုံကနေပြီးတော့စီးနိုင်ဖို့ရန်အတွက်လည်းမဆာတော်မူပါအဖဖျားရှင်တင်းအတင်းတော်မှာတခြားစတေးမှာမိမိတို့ရဲ့ဝမ်းရည်ပူလုံနိုင်ဖို့ရန်အတွက်အလိုလိုရရှိကြသောသားသမီးတယောက်စီတိုင်းကိုလည်းကိုရရှင်ဖျားကောင်းချီးပေးတော်မူပါကိုရရှင်ဖျားဤနေရာ၌လည်းမိမိတို့ဝမ်းရည်အတွက်ဆုရှိတော်၎င်းမုံမျိုးရင်၌တော်၎င်းကမ်ပဏီ၌တော်၎င်းအလိုလိုကြသောသားသမီးတယောက်စီတိုင်းကိုကိုရရှင်ဖျားစကားပြောတော်မူပါကိုရရှင်ဖျားအတန်တော်ကိုနားထောင်လျက်ကိုရရှင်နဲ့အမြဲတမ်းမိတ္တာရောက်ဖွဲ့လျက်ရှိကြသောသားသမီးများဖြစ်စေလျက်ကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်းခြင်းအသက်တာဆုတောင်းခြင်းအသက်တာပေးကမ်းခြင်းအသက်တာ၌ကြီးထွားလျက်ကိုရရှင်ဖျားရင့်ကျက်သောသားသမီးများဖြစ်စေတော်မူမယ့်အကြောင်းလဲဆုတောင်းလိုပါ၏ကိုရရှင်ဖျားမိမိတို့သားသမီးများအထက်တန်းအလယ်တန်း elementary ကျောင်းမှာတော်၎င်းတက္ကသိုလ် college များမှာပညာရှိပူလျက်ရှိကြသောသားသမီးတယောက်စီတိုင်းကိုလည်းကောင်းချီးပေးတော်မူပါကိုရရှင်ဖျားမိမိတို့ရဲ့ပညာရှိပူခြင်းလောဆောင်တမျှသောအရာတိုင်း၌ကောင်းချီးပေးတော်မူပါအဖဖျားဒီကနေ့ဤမြတ်သောသားသမီးတယောက်စီတိုင်းတို့သည်ထံတော်ပါသို့တိုးဝင်ခြင်းကလျက်ကိုယ်တော်ချီးမွမ်းခြင်းအဖြစ်တော်၎င်းဆုတောင်းခြင်းအဖြစ်တော်၎င်းဒေသနာတော်ဝင်ငှခြင်းအဖြစ်ကိုရရှင်ဖျားမေတ္တာရဖွဲ့ကြတဲ့အခါမှာတန်ရှင်သောဝိညာဉ်တော်စကားပြောတော်မူပါတယောက်စီတိုင်းကိုလည်းကိုရရှင်ဖျားအတန်တော်ကြားနာရသောအခွင့်ပေးတော်မူပါတယောက်စီတိုင်းရဲ့အာနိချက်အလုံးကိုဖျာရှင်တဲ့တော်၌အနံပါ၏မိမိတို့ရဲ့လောဆောင်တမျှသောဝတ်ပြုကူချင်းစီစဉ်အစလည်းဆုံးဖျာရှင်ကောင်းချီးပေးလျက်ကိုရရှင်ဖျားနာမကျမ်းသူများကိုရရှင်ဖျားစေတရည်ရာကိုခဏရည်ရာ၌ကိုရရှင်ဖျားဖျားနာသူများအာနေသူများ အတွက်ကိုရရှင်ဖျက်ခွန်အားတိဖြစ်စေတော်မူပါဒီကနေ့ကျွန်တော်မျိုးတို့ဆက်ကပ်သမျှသောအစီအစဉ်အားလုံးကိုတယောက်စီတိုင်းအတွက်ကောင်းချီးပေးတော်ပါမယ်ကြောင်းကျေးဇူးတော်ကုံတော်ပန်းကိုချီးမွမ်းလျက်ခရစ်တော်ဖျာရှင်မဟာနာမတော်မြတ်အဖျင်အလွန်ယူသေးစွာဆုတောင်း၍ဆက်ကပ်အနံကြပါသည်အဖဘုရားသခင်အာမင်။ Christmas lunglawmnak thlam a hung leng, thlam a hung leng. Fing le tlang cung kip ah phaizawng par dawh an hung en, phaizawng par dawh an hung en. Van dum kiang le zilthli kik te, zilthli kik te nih cun mi lungthin chung a lunglawmnak biathli an chim, biathli an chim. Christmas lawmnak Christmas lunglawmnak thawngṭha kan ram chung a leng ko seh. Kan ram chung a leng ve ko Chungkhar le seh. pumpak cung Chungkhar le pumpak cung zungzal in hmun camcin seh. Za in hmun camcin ko seh. Atu in Atu le a zungzal tiang. Za in hmun camcin ko seh. Kan sinah hmun camcin ko Zal hmun camcin ko seh. Vawlei mi sual Vawlei vialte caah. mi sual vialte caah remnak le zungzal nunnak thawngṭha bia cu a si. Nunnak thawngṭha bik a si. Ngaihchia lungkuai mi ca hnemhnak sual thilrit mi caah lunglawmhnak bia a si. Bia cu a si. Christmas lunglawmhnak thawng a hung thang, thawng a hung thang. Semmawng le seino mi nih lawmhnak thawngṭha an than, lawmhnak thawngṭha an hung than. Van dum kiang le zilthli kik te, zilthli kik te nih cun mi lungthin chung a lunglawmhnak biathli an chim, biathli an chim. Christmas lawmhnak Christmas lunglawmhnak thawngṭha kan ram chung a leng ko seh. Kan ram chung a leng ve ko Chungkhar le seh. pumpak cung Chungkhar le pumpak cung zungzal in hmun camcin seh. Za in hmun camcin ko seh. Atu in Atu le a zungzal tiang. Za in hmun camcin ko seh. Kan sinah hmun camcin ko Zal hmun camcin ko seh. Vawlei mi sual vialte caah. Mi sual vialte caah remnak le zungzal nunnak thawngṭha bia cu a si. Nunnak thawngṭha bik a si. Ngaihchia lungkuai mi ca hnemhnak sual thilrit mi caah lunglawmhnak bia a si. Bia cu a si. Christmas lunglawmhnak ni a hung chuak, ni a hung chuak. Pansiar mar in leng dawte bang lawmhnak a langhter, a lunglawmhnak a langhter. Van dum kiang le zilthli kik te, zilthli kik te nih cun mi lungthin chung a lunglawmhnak biathli an chim, biathli an chim. Christmas lawmhnak Christmas lunglawmhnak thawngṭha kan ram chungah leng ko seh kan ram chungah leng ve ko chungkhar le pumpak cungah chungkhat le pumpak cungah zungzal in hmun camcin seh za in hmun camcin ko seh atu in atu le a zungzal tiang za in hmun camcin ko seh kan sinah hmun camcin ko hmun camcin ko seh vawlei mi sual vialte Misual vialte caah remnak le zungzal nunnak thawngṭha bia cu a si. Nunnak thawngṭha bia a si. Ngaihchia lungkua mi ca hnemnak sual thilrit mi caah lunglawmhnak bia a si. Bia cu a si. Aa ṭialmi te khi si lai i kan nei dih ko lai caah khan kan zapi dir hna usih law kan rel ṭi hna lai. Kan hmuh dih si ahcun kan zapi kan rel hna lai. Kan caah ngakchia pakhat a chuak, fapa pakhat pek kan si. Amah cu a kan uktu bawi a si lai. Amah cu khuaruahhar fimchimtu a ṭhawngmi Pathian, zungzal hmunmi Pa daihnak bawi ti a si lai. Jesuh Khrih a chuah ning cu hitihin a si. A nu Mary cu Joseph he khan an i hngah i nain an i um hlan ah Thiang Thlarau in nau ka ngei lai ti kha a hngalh. A hamtu Joseph cu thil hmanmi in tuah a duh zungzalmi a si. Sihmanhsehlaw Mary cu zapi hmaiah ningzahter a duh lo caah an i hamnak kha a thli tein ka let lai tiah khua a ruat lengmang. Cu kong a ruah lengmang lio ah khan a mang ah pa vancungmi pakhat kha a sinah a lang i David tefa Joseph, Mary hi na nupi ca i lak awkah ṭih zeicahtiah fa a pawi lai i Thlarau thawngin a si. Fapa a hrin lai i a min ah Jesuh na sak lai. Zeicahtiah a mi kha an sualnak chungin a kham hna lai, tiah a ti. Bawipa nih profet ka in ngaknu cu fa a pawi lai i fapa a hrin lai i a min ah cu Immanuel ti a si lai, tiah a chimmi a tlin nakhnga caah hi thil vialte an hung um hi a si. Immanuel ti cu Pathian kan sin a um tinak a si. Cucaah Joseph cu a hun i hlau tikah Bawipa vancungmi nih kha a tuah i Mary kha a ṭhit. Sihmanhsehlaw fa a hrin hlan tiang nu le va an si lo. Fapa a hrinmi cu Jesuh tiah Joseph nih a sak. Joseph cu Galilee ram i Nazareth khua Judea ram i Bethlehem khua i Siangpahrang David chuahnak khua ah khan a kal. Joseph kha khika ah a kalnak cu amah te a si caah a si. A run in thlak awk in an kal ah khan a hammi Mary kha a sinah a kalpi. A ni thla kha nai i khika i a um lio ah khan a hrin caah a phan. Fapa te kha a hrin i cucu a fater a si. Puan in an zual i cawrawl einak kuang chungah khan an thlim. Riahnak khualbuk ah khan an caah hmun a um lo. Cuka hrawngah cun kan tuurun a zohkhenh i ramlak i a riakmi tuukhal hna kha an um. Bawipa vancungmi cu an sinah a lang i Bawipa sunparnak cu an velchum in a ceu. Annih cu an thin a phang tuk hringhran. Sihmanhsehlaw vancungmi nih cun a thawh hna i, Nan thin phang hlah u, zeicahtiah nan sin i ka ra cu nan ca i thawngṭha he a si. Cu thawngṭha nih cun mi vialte sinah lunglawmhnak a tlunter lai. Tuzan hrimhrim ah hin David khua chungah nan khamtu kha a chuak cang, Khrih Bawipa cu. Cun hihi nan ca i hmelchunhnak cu a si lai. Ngakchia te pakhat puan in an zual i cawrawl einak kuang chungin an tling kha nan va hmu lai, tiah a ti. Bawipa nih thluachuah kan pe piak ko seh, kan ṭhu kho. Kan Pa Pathian a dawtnak, a velngeihnak nan dihlak cungah um ko seh. Tuchun hi lawmhnak ni a si. Nizan ah kan fale hna nih concert an kan tuahpiak tikah aw tampi kan theihmi cu nizan bantukin pumh kha cu rak kan tuahpiak lengmang ko u ti a si. Thlarau fale nih thlarau bia an hlam. Biatak nun a neihmi nih biatak bia an hlam ve. Vawlei cung hi kanmah le kan lungput ning cu a rami khi hlam cio a si. Ka dawtmi ka Chin miphun hna, Chin miphun nih hin zeidang zeidang nakin Bawipa lawmhtertu thlarau thei bu te nungmi si hi zeidang zeidang nakin a kan duhpiakmi si caah tuchun hi Christmas kan tuah hnawhchanmi hi a ngaingai ti ahcun Khrih ah ka zumhnak kha i zoh ṭhan si ko. Zeitluk in dah Khrih in a rami lawmhnak, daihnak, hnangamnak, dawhnak ka nei ti hmanthlak kha a tar si ko. Phundang chim ahcun kan tlamtlammi vialte kha Khrih ah fek ṭhan relationship tuah ṭhan ka si lengmang. ဝန်ကျင်နဲ့မိမလေးဒါတို့အတွက်ကြောင့်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။မဟာကန်ချုံလေဟီကိုရမပခနာစုကြည့်စေပနနာ women စေမပပထုံနာစေစုကြည့်လေ women ခီမနာလာဆဲလောအမဟီတမရတော်နေစေဖန်ကာတင်ကန်ဒိုငိုင် Cu ca tu zong Christmas na sin ah ka hmang lai lo maw tiah rak ka chawn i a rak hmang ca ka ti. ကျေးဇူးတင်ပါတယ်လို့ hi thong tampi tla thong tampi tla a nupi hi muan a si tain ta si ve nupi te hi mu muan si ve. Cucaah u le nau hna tuchun ah hin kan Khrihfabu hi ka chim ṭheo bantukin vawlei cung ah khamnak thawngṭha a tam kho cu kan aupi lai. Hallelujah! Thiang Thlarau tampi kan aupi lai. ZBC Khrihfabu member vialte cu missionary kan si ti kha kan ti hna kha. Missionary lungput kan nei lai kan ti hna kha. Cun ZBC cu kha Zion Baptist College ka ti hna kha mu. Zion Baptist College ZBC member vialte cu Bible siang i a kaimi kan si ti lungput nei bu tein nan cawcang lai nan nung lai ka ti hna bantukin ဘာသာတိုင်းဘာသာတိုင်းကကယ်တင်ရှင်ကိုဆရာကြတယ်ဘာသာတိုင်းဘာသာတိုင်းကကယ်တင်ရှင်ဘယ်မှာရှိလဲကယ်တင်ရှင်ကဘာလို့ဘာလို့ပဲနိုင်မလဲဆရာကြတယ်ဒါပေမဲ့ခရစ်ယာန်ကဘာသာမဟုတ်ပါဘူးလို့ပြောချင်တယ်ခရစ်ယာန်ကဘာသာချင်းမဟုတ်ဘူးဘာလို့လဲကမ္ဘာမှာဘာသာတိုင်းဘာသာတိုင်းကဖျားကိုရှာကြတယ်ကျွန်တော်တို့ခရစ်ယာန်ကြတော့ဖျားကိုမရှာဘူးဖျားကကျွန်တော်တို့ကိုရှာတယ်ဟာလေလုယာအဲ့ဒါကြောင့်ကျွန်တော်တို့ကဖျားကျွန်တော်ကိုရှာတယ်ဆရာတော်ကြောင့်အခုလာတွေ့တယ်အဲ့ဒါကြောင့်နှစ်ပေါင်းများစွာဖျားသခင်ကသူဖဆင်းထားသောအရာအလုံးများအပေငရေမတော်ဖို့တွေ့ခရစ်ယာန်အဖြစ်တော်လကောင်းတမန်အဖြစ်တော်လကောင်းကျွန်တော်ကကယ်တင်ဖြစ်ပါတယ်ဘုရားသခင်ကကယ်တင်ဖြစ်တယ်အဲဒီကယ်တင်ရှင်ဖြစ်တာကိုနောက်ဆုံးမှာခရစ်တော်အဖြစ်လူအဖြစ်ကိုခံယူခြင်းဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ကျွန်တော်ခရစ်ယာန်ကဘာသာမဟုတ်ပါဘူးဘာသာမဟုတ်ပါဘူးတခြားဘာသာကြတော့ဖန်ဆင်းကိုရှာကြတယ်ကျွန်တော်ကြတော့ဖန်ဆင်းကျွန်တော်ကရှာတယ်အဲ့ဒါကြောင့် we the church we Christians are not religion. We are a way of life, a way of life ဖြစ်တာကို ဒီမှာကနေ ကျွန်တော် ပြန်ပြောလိုပါတယ်။ လူတွေက ဘာမှမလုပ်နိုင်ဘူး။ ကျွန်တော် ရန်ကုန်မှာ ကြီးပြင်းတယ်။ အမဲတမ်း ကျွန်တော် ဖျားဘာတာဘာလဲ ဘာတာဖူးလား ဒီဘူး ဟောတရားဖူး ဖျားဖူးတာပါ။ ဖျားဖူး ကျွန်တော်သွားတယ်။ အိုးကောင်းတာလို့ရင် ကောင်းတာရမယ်။ ကုသိုလ် ကုသိုလ်ရမယ်။ ကျွန်တော် ကောင်းတာလုပ်နိုင်သလား။ မလုပ်နိုင်ပါဘူး။ မလုပ်နိုင်ဘူး။ လူတွေက ကောင်းတာလုပ်နိုင်တာက ဖျားသခင်ရှိမောမှာ နွားချီပဲ ဖြစ်မထင်တယ်နော်။ နွားချီလား ဝက်ချီလား ကျွန်တော်မသိဘူးနော်။ ဘာလို့လဲ။ ကျွန်တော်တို့က အပိတာပဲ။ အပိတာက ကောင်းအကောင်းဆုံးလုပ်နိုင်တာက ဘာမှမဟုတ်ပါဘူး။ အဲဒါကြောင့် ဘုရားသခင် ကျွန်တော်ကို ချစ်လွန်းလို့ ချစ်လွန်းလို့ သူကိုယ်တိုင် ခရစ်တော်အဖြစ် ကျွန်တော်တို့ ကယ်တင်ဖို့အတွက် ကြွလာတဲ့နေ့ကို ခရစ်စမတ်အဖြစ် သတ်မှတ်တဲ့အတွက်ကြောင့် ကျွန်တော်တို့က ဖျားတရားကို ကျွန်တော်တို့က ဆရာတာမဟုတ်ပဲနဲ့ ဘုရားသခင်က ယေရှုအဖြစ် ကျွန်တော်တို့ကို ဆရာခြင်းဖြစ်ပါတယ်ဆိုတာကို အနေငယ်ပြောကြားလိုပါတယ်။ ကျွန်တော်ဒီမနေ့ oh sorry တချွန်းထောင်ထားခြင်းကဒုမီချို မဖင်နာနေဟင်ကန်စာတဲ့တော့ခြင်းကဒု မဖင်နာနုနင်းနုံဆောင်စေ ရှမ်ပရာပထုံနာနုနင်းနုံဆောင်စေ ကန်ဒီလာရတာအစမတာတခေထံပင် Maka khin a fiang tukmi cu Pathian nih hin amah dawtnak kan theih kho lo tikah tuanbia in kei cu khamtu ka si a chim lengmang. Christian in a chim lengmang. Vawlei a chim lengmang kan pem lo. Moses nih a chim kan pem lo. Prophet a chim kan pem lo. A donghnak ah kan Pathian nih a vel cu zei a vel khamnak, dawtnak, thannak a vel kha Khrih hman nih phuan e a ti. Cucaah hi thil nih a langhtermi cu number one, Pathian zeirel lo mi vialte nih kan nuntawnnak kha kaltak si a ti. Kan nuntawnnak vialte kha kaltak si a ti. I please number screen 2. Kan nih nih hin zeidah kan tuah lai? Lai ca in please. Kanmah nih panga tuah ning kan nei. Mu pakhatnak a si Pathian zeirel loin kan nuntawnnak hlawt a hau. Pathian zeirel lo Pathian zeirel lo um cu a si pum duh lo a si. Thangthat lo a si. Than a tuah duh lo a si. Ni chun ah hin Pathian zer a rel lomi kan si maw? Question ha lo si ti ka duh. Pathian rel lo cu pum lo si ko. Na fa khi bia chim law aa ngeih lo si ahcun na fa kha bia ngai lo si lai. Mah caah khi bantuk hin Christmas ni ah hin rak tongmi cu Pathian zei ah kan rel lomi, kan pum duh lomi, Bible ca kan rel duh lomi, chua chu kan phet duh lomi vialte kan hlawt ta gine ti. No to ungodliness. Kha. Hlawt ta kin hal to hal to si. Kum khat ah hin soma le zathum um. Vuzadadah bian kan phan. Vuzadadah tha kan cam. Vuzadadah thanthan kan nei. Mah ta Pathian nih a vel kha a vel in Khrih thawng in a ka tlan a ruang cu ka zul u, Pathian zeirel loin nun tawnnak hlawt a si. Kha naa pum lomi kha hlaw. Thangthan nun na neih duh lomi kha hlaw. Ṭhatnak thangṭhatnak nun na neih lomi kha hlaw. Kha kha na ca Khrih a rat hnawhnak cu a si. Number 2 please. Pahnihnak ah pumsa duhnak vialte hlawt ti. Keimah ka ti lo Bible ta nih ti mu. Christmas kan tuah hnawhchanmi cu pumsa duhnak vialte hlawt. Hi vawlei cung kal ning in kal lengmang ti loin Bawipa nih a kan duhpiakmi kha a lak a si. Pumsa duhnak na tuah chung paohpaoh naa pum lai lo. Thla na cam kho lai lo. Pumsa duhnak tuah ding ah Khrih hika vawlei a ra lo. Pumsa duhnak vialte tehpiak in Thiang Thlarau he hawikomhnak nei ding ah a ra. Ka dawtmi Khrihfabu hna, vawlei cungah hin caan saupi kan nung lai lo. Ka ti kha kan pa hi a kan thi tak lai i rak ka do u law ka ti hna kha. Ka thi tikah cun ka kong cem kha na ngaihchih te ko le cu. Na ngaihchih lai cu. Ka ca thlan ah kha na ngaihchih lai cu. E ve pa to po tho cham ta pa ke he nan tap lai cu. Tap duh hlah u, tap duh hlah. Atu te tap u. Jerusalem ca tap hlah u ti kha. Lanau hna hin chuan ah hin na thlarau ca tap u si. Ka zumna ca tap u si. Ma ta na ka mu tikah khin oh thlamu ka lem tak lai mu te mi chong he ka chon nu ti ka duh. Na ka chon u. Ka chon u. Kha cu ta cun Christmas kan tuah hnawhchanmi cu pumsa duhnak vialte pumsa duhnak nan theih dih ko lo mei? Na theih ko kha aw. Mah vialte hlawt a si. Worldly passion hlawt a si. Number 3 please. Mah le mah au khomi nung u law ti. Mah le mah au khomi, mah le mah aa teimi, mah le mah hi Khrih caah nu a pemi nu ne u law ti. Live life self control. Kanmah nih kan kan control kho maw? No. Paul nih ṭhannak tuah he kaa zuammi ṭhannak tuah loin ka duhmi kha tuah loin ka duh lomi sualnak ka tuah lengmang ee mi vanchia ka fesadah hi bantuk pumduh lonak in sualnak in ṭamṭonak in on le kham khawh lai. Lonau hna Christmas hi ka hmannak cu ka pum hi kau khawh lai. Life self control a si. Hi khi thlarau thei zong si fawn. Ni chun ah hin Khrihfabu hna Christmas hi zumtu nakin zumlotu nih an tuah duh ti chim ka duh. Novan thla khan Tokyo, Taiwan an tuah dih cang, tuah dih cang. An sunlawi khawh ning hi Tokyo khua i an tuahmi a sunlawi khawh ning. Taiwan ah kan ra. Taipei ah vawleicung in number 2 tallest building ah aa that kho that kho ning. Singapore ka rak phan than. Singapore ah an Christmas tuah dawh kho ning. Kanmah cu hmuhmi appearance caah Christmas tuah loin inside se chunglei chunglei si chunglei. Mah caah cun Pathian zeral loin kan umnak vialte pum duh lo, thangtha duh lo, thil thukha pek duh lo, nizan ah khan nan pastor saneng ka phuak dengmang te. Kan hnu zarh kha na zan ah mu a ruang Khrihfabu ah dong le kan um dong 390 dong li kan um thlafate te tholong pe dong zeizat dong sri le sle dong 22 kan si kha. Dong 22 nih thafate te oh hi Bawipa thluachuah seh mu te Bawipa sinah thawhlawm a pemi hi 390 chungah dong 22 kan si. Ah ka phu cang le ka ti dengmang. Zei ruangah keimah ruangah thawhlawm he an pe lo sing ham aw ti ka ruat cang. Keimah an pa ca ka ṭuan ruangah thawhlawm he an pe lo sing ham aw. Ta khua ka ruat khua ka ruat ter. Khua ka ruat ter. Ruat hmanh u le nau hna ruat hmanh u ruat hmanh u. Minung hi kan income zeizat a si tiah theih in nun ding a si. Kha mah ta he thlakhat ah thongli ka la kha sakaw. Maka zali cu tholong ka pek cang lai. Inn ma zeiti ka pek lai ruah hau. Ti man ruah hau. Mortgage ruah hau. Motor sura ruah hau. Ma nu khan ma kala khan in te inn tha ka cawk kho lai maw? Motor tha ka cawk kho lai maw? Cheu hra cheu khat na zu khong kan ko ma vialte kha hman ding a si. Cheu hra cheu khat hi na thilri vialte na hman a tangmi in na pek sual si ahcun thlarau laksawng na cawk bal lai lo. Cucaah cun rami vialte in atu a ka theih ṭhanmi cu mino pa ta le sipa ta nih mino rumro ko he an an lakha ṭha tuk i thur an chiam ka thu cu. Ko seh number 3 number 4 please. Ding te nun. Khrihfa nih Khrihfa Christmas ah kan ton awk cami cu ding tein kan nung lai tinak si. Ni chun ah te ulanau hna na thinlung ah dinnak um maw? Dinnak ti tinung chuak maw? Ka bia sau. Chung tel lo. Number 5. Pathian tizai nun si kha. Zo kha. Na nunnak nih hin Pathian ṭih nun a keng maw? Na nunnak ah zaangfahnak nun um maw? Na nunnak ah zora nun um maw? Na nunnak ah khin thlarau mui cuang maw? La nau hna. A cheukhat cu kan in zoh hna khi nu ko a cuang lo cu. A cuangmi khi khai nih thlarau te bantuk ṭak mu. Mi kong chimnak lawng te kha a cuang cu. Kha kha Khrihfa nu si lo lo nau hna. Mirang mirang ho tein place ka ṭialmi kha ka fale caah kha under 25 years old kan kan hna lai please. What about upright and godly life in this presence? Not for the future, right? This presence. We have to live what? No ungodliness. And second, worldly patience. And number third, live self-control. Many of our young generation, you're not able to control yourself. Why? The world control your mind. So let us live upright, godly life is presence. Ulanau hna, tuchun ah hin donghnak chung ka duhmi cu mifim hna chungin atu ka chimmi vialte kha cu biahmaiṭhi si. Biahmaiṭhi introduction. Okay? Introduction. Sina je pakhat chim neng ka fial i. Hmm. Je pahnih ani di lai ti si ti. Ha, okay. Ke atu atu siangpahrang hna sinin cong si ti ka chim duhmi si. Siangpahrang hna cu zahan kan chim bantuk khan meng thong hnih le zahnih hlei an ra. Ni khat ah hin minung tampi kan kal khomi kha mengkul a si. Mengkul mu. Sihmanhsehlaw Mirang cu fim hna kaw. British nih vawlei cu uk lio ah khin ken kal ah khin zeite hmanh kha mengkul an kal an kal ter duh hna lo. Meng hlei nga khin kal ter hna. May 15 khi nan kal poah ahcun nan dam peng ko lai ti a si. Mah caah nikhat ah meng 30 40 kan kalmi kha kan rak hruh khawh ning ka tu ka theih. Marang nih Marang fim khawh ning khi meng 15 nikhat ah ka hlo ti bak si ko Marang cu. Sihmanhsehlaw anmah cu kalu kan ci ca khan ti. Nikhat ah meng 20 kal ko sana seh. Nikhat ah mu kha tok tok kha. Meng 2220. Cu nikhat ah meng 20 kan hna seh law. Ni zat na tau lai. Kha na thluk to to kha zei tuan na thot that. Kha do do lo. Ma kha ko India ramin, Persia ramin, Kuwait ramin, Saudi Arabia ramin siangpahrang a fim hna cu kham tu su hmun ah kha ko meng thong thon tha le an da biak. Cucaah hi hna chungin mifim hna chungin cong si ka duhmi cu Christmas nih hin a chuahpimi cu lawmhnak si chim ka duh. Lawmhnak a si. Zeiruangah Matthai ngan pahnih me pahra yen ti kha ar fian hmu tha tiah khan an i lawm tuk hringhran ne ti kho. Ziah na lawm khamtuan hmu cang. Ziah na lawm khamtuan nei cang. Ziah na lawm zungzal nunnak nei cang caah a si. Lunau hna cucaah cun kanmah vialte hna zong hi khamtu Jesuh Khrih Jesuh Khrih cu ka khamtu le ka Bawipa si tiah kan cohlang hnu ahcun thlarau sinrami lawmhnak daihnak hi hmu hrimhrim ding an si. Tuchun ni tiangah na nunnak ah na thinlung ah lawmhnak mu sa ahcun pakhat te chambau te a chambau cang. A chambau cang. Cucaah cun mifim hna cu an sining vialte kaltak in zungzal nun a ngeitu Pa Jesuh tawn an ra. Kha. Thiang Thlarau hreunak in an kal lio ahcun an lam a tluang tuk hringhran. Zeizong vialte tlamtling. Sihmanhsehlaw minung hi hi vawlei cung hi sualnak palnak a tam tuk tikah thlarau fa hna zong aw sometimes hnulei ke khua sa ve ko ti ka hmuh sa. Cute cu amah zong cu tuah lo tuah lo ah tuah le Herod sin va phan. Herod nih zeitin hna ka chim te lo. Cucaah cun Thiang Thlarau hruainak in kal lo ahcun kan kal lo ning khi kan va kal te lai. Lo ṭhan lai. Biatak Thlarau in hmai kan kal lo si ahcun kan kal lo nak ding khi kan va kal te lai caah Thlarau hruainak in an kal chung paohpaoh cu an nunnak ah lam a tluan. Zumtu zong vawlei pumsa vawlei duhning atu ka chim kha vawlei pumsa kha hlawt nak ding caah Christmas kan tuahnak si. Cucaah cun Khrihfabu hna mifim nih cathiam nih siangpahrang hna nih an sining vialte kaltak in Khamtu Jesuh an hmuh tikah cun vawlei nih a pekmi lawmhnak nakin khuaruahhar lawmhnak an co. Khakha Salm 4 7 a fiang te a chim cang. Nangmah nih lawmhnak na ka pekmi cu dinawk tampi ngeimi zu tampi ngeimi le euro tampi ngeimi an i lawmhnak in a ngan deuh ee. Hallelujah! Cucaah lawmhnak Pathian sinin Khrih sinin Thlarau sin hmumi lawmhnak cu zeihmanh he tahchunh awk ṭha lo. Cu lawmhnak cu bawi cu lawmhnak cu mifim nih an co cang. Mifim an si, mirum an si, cathiam an si, vawleicung thil vialte them an si. Mah hna hmanh nih Jesuh Khrih ah khukbil tein thlan cam i a nunnak vialte a na Thlarau theitlai cu lawmhnak a si. Isaiah 30 Ai dah lunglawmhnak taktak cu Bawipa Ebo thana chung a chomi si ee ti. Khrihfabu hna Pathian nih na fa na si cang. tiah hmelchunhnak caah thlarau kan pek. Cu thlarau kan pekmi nih cun zeiti hmanh ah miralchia kan ser lo. Cu thlarau nih cun zeiti hmanh ah pum duh lo ah kan ser lo. Cu thlarau nih zeiti hmanh ah thangṭhat duh lo ah kan pe lo. Pakhatnak Peter panga sorry pakhatnak Peter pakhat pakua ti kan hmuh. Kan zumhnak nih aa timmi zei a si? Thlarau khamnak si. Cu thlarau khamnak nih a chuahpimi lawmnak, daihnak nan hmu cang caah a zungzal i lawm u law. Lungre theih le vasan kan um maw? Bawipa zum u si, zum u si. Khuaruahhar thil kan nei maw? Bawipa pe u si. Jesuh Khrih hmuh cu zungzal nunnak hmuhnak si caah Christmas ni nih a chuahpimi lawmhnak hi kan ngei maw ti kha chim ka duh. Pahnihnak ah lam dang in kir cang. An ratnak lam kha mifim nih an zul ti lo kha. Mifim hna sinin cawn ding pathum chim ka duh. Mifim hna sinin theih ding thil pathum chim ka duh caah mifim hna cu Jesuh an hmuh. An lawm tu an khuk an khuk an bil. Laksawng an pek. Thlarau hi fim tuk ko te. Thlarau nih an mang ah a chim hna le Herod sinah kir ti loin lamdang in kir u ti ka chim hna. Khrihfabu hna hika hmun ah hin hika ve Mathai nih chimmi hi Amang ahcun nan rannak kha kia ti hlah u, lam nan kiar u, tiah a ti. Hi mifim hna nih hin Herod hlen khawhnak fim nan nei. Nan fiang ti? Herod an hlen ngam. An nam bantuk tein Herod sin kal loin lam dang in kal. Cu bantukin Khrihfa nun ah Christmas kan tuah cang caah Jesuh Khrih cu khamtu le Bawipa nih cohlan cang caah zungzal nunnak nei cang caah thlarau fal cang caah zumtu tampi hna zong khamnak kan in hung ahcun kan ziaza ṭhalo vialte kan kal ding si ti lo lam dang kal ding a si cang. Na bia chimmi a dawmi kha zul ti hlah. Na tuah tawnmi Thiang Thlarau a lawm tawnmi lam kha zul ti hlah. Bawipa a lawmtertu lam kha kawl u si, kawl u si. Bawipa nih a kan daw tuk caah hin kan zul tawnmi, kan tuah tawnmi, kan sining vialte kha kaltak in mifim pathum nih lamdang in an kal bantukin lamdang in na kal hlan chung paohpaoh cu tufarnak hi an tlun hnawh lai. Cucaah chawva kan pek lo si ahcun chawva pannak lam kha kawl kan hau. Thangtha nun kan lo si ahcun thangtha nun kan lam kan lam kha kawl kan hau i kan sining thlen khawhnak caah khan lam kawl kan herh ko timi hi hi mifim pathum hna sinin ka hmuhmi cu a si. Cucaah lam ṭhalo kha zul ti hlah. Bawipa a lam te lo tu lam vialte kha kal tak cang law Bawipa a lamter nun kal u si. Khrihfabu hna Jesuh Khrih kha kan i tlaih peng ko seh kan tlau bal lai lo, kan tlau bal lai lo. Khrih hnuzul in Thiang Thlarau hruainak in kan kal chung paoh cu zeiti kan tlau lai lo. Ziah Jesuh cu kan caah pe tu kan rat cang kha Emmanuel kan ti cang kha te. Emmanuel timi cu si Pathian khoika paoh kan zong ah Pathian nih kumpi ko ti si ko. Pathian nih an umpi deuh ko. Pathian nih kumpi ko ti ruat hmanh. Thangthat lo in um kho lai lo. Pathian nih ka zaangfah ko ti ruat hmanh pum lo in um kho lai lo. Pathian nih ka dawt tuk ee ti ruat hmanh thangthat lo in um kho lai lo. Zei ruang ah dah Bawipa na tlaihchan lo? Zei na rel lo. Zei na rel lo. Mah caah cun Ram Khrihfabu hna a zungzal in kan sernak Pathian si. Zei bantuk tukforhnak, buainak, chungtlaknak tong hmanh u sih. Jesuh le Thiang Thlarau nih kan pawng te kan hnawh ko. Keimah ṭhawnnak in ka tei lai lo. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau in ka tei lai tiah zum in ṭhatnak tuahnak ah thangṭhat nun ah hmai kal u sih ti ka duh fawn. Donghnak ah kan sining vialte hi mifim pathum hna nih mirum hna nih thiamsang hna nih an sining vialte Jesuh an bungh bantukin kan nunning kan sining vialte mah chung bung si ti ka duh bung si vawlei hi aw chan a toi to hringhran vawlei chan ni tu somru kum lik somru kum li hmaithlak ka lu cang lai A zei te si lo cu hi. A zei te si lo. A toi tukmi kan nunnak ah hin Khrih khamnak, Khrih nun, lawmhnak nun kan co khawh nakhnga kan sining vialte hi Jesuh sinah bung ko usih. Nunnak hi kanmah ta a si lo. Thluachuah van nih kan hmumi vialte kanmah ta a si lo. Khrih nih a vel a zaangfahnak thawngin hmumi kan si. Atu ka chim cang kha a vel cu a ka phuan cang caah khan kan dam kan ṭuan khawh hi zong vialte Jesuh Khrih a vel le a dawhnak thawng lawng si a thawng lawng si minung sinak thiamnak dinnak cawnnak hngalhnak nih hin ti hmanh ah khamnak kan pek kho bal lo kan dihlak in kan sini dihlak in kan chamawnak vialte Bawipa ka ngaithiam ko Thangṭhat a duhtu Pathian a si. Kan thangṭhat kho lo. Ka dang ah ni thongkhat ni thongkhat umnak cha cun ni biakinn ah ni kham ka duh deuh. Timi nun tu hi hmailei kal selaw Bawipa cu songlai chin amah phumi vialte cun ngaithiamnak bantukin pakhat Johan ngan pakhat hme pakua Pathian sinah kan sualnak vialte kan phuan ahcun a dingmi le zumhawktlakmi a si caah a biakam kha let loin kan sualnak vialte kha kan ngaihthiam lai i kan palhnak vialte kha a kan theihpiak dih lai. Hallelujah! Pathian cu velngei Pathian a si. Pathian cu dawtnak Pathian a si. Sihmanhsehlaw na philh lo ding cu dinnak Pathian a si fawn. Dinnak Pathian simi ka chim ka duh tu ah hin dinnak tel loin dawtnak tuahmi cu ṭihnung tuk. Dinnak tel loin mizaw ṭihnung tuk. Cucaah dinnak a si caah hin unau hna kan soparnak vialte ngaichih in Pathian sinah ngaithiamnak hal u sih. A halmi paohpaoh cu zawnnak kan pek lai. Cucaah Khrihfabu hna Tuchun ah Khamtu Jesuh Khrih chuahcam tuan ni ah Jesuh sinin hmuhmi lawmhnak, lamdang kal khawhnak, thlarau lamhruainak, Khrih chungah hram thupi kan thlak i Khrih a lawmhter mi nun kan si nakhnga kan sani vialte in Khrih sinah bung ko sih. Na sualnak vialte sandum in nak dum in si ko seh. Bawipa na ngaithiam ko dakaw, ngaithiam ko. Bawipa mi tlamtling lo ka si. Mi chambau ka si na sinah ngaichihnak he ka ra ti u si. Bawipa lawm tuk lai. Kan thangṭhat kho lomi ka ngaithiam. Ka pum kho lomi ka ngaithiam. Keimah pumsa duhnak lawng ka kawl ka ngaithiam. Ka ngaithiam. Tu si. Cucaah cun Khrihfabu hna mifim hna sinin thil pathum kha cawn ding ah kan sawm hna i hi vawlei cung ah Pathian rel ummi vialte nunnak in kal ta usih law hi vawlei pumsa duhnak vialte kal ta usih law Thiang Thlarau hruaimi zumtu dinnak a ṭahmi le Bawipa ṭihzahnak a nungmi miphun Khrihfabu, innchungkhar, pumpak si ding ah Pathian nih thluachuah kan pe pek hram ko seh. Kan i lawm tuk hringhran. Tuchun Christmas sunglawi ni dam lawm te a kan phakter lawng si loin a biakinn thiang hna zongah ṭhutnak tlum lo piin sirem lo ngai in a ṭhumi hna le cun khika a lenglei zongah khatlak tein amah thangṭhat awkah Christmas sunglawi takin hman kho dingin Pathian nih lam an kan hruai caah kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Kum vui zong dam lawm te atu bantukin Christmas sunglawi takin kan hman ṭhan khawh nakhnga Pathian tu nih kan umnak cio ah lam rak kan hruai ko seh ti zong kha van chim ka duh. Cun nihin ni ah hin Christmas a sunglawi tukmi caan te hna ai hi bantukin nan hmaika ka dir khawh ve hi ka rian ka rian ṭuanṭi hawi Khrihfa upa nih caan nan ka pek ve caah lunglawmnak tampi ka ngei ti zong kha van chim ka duh i kan kan pastor te cung zong ah lunglawmnak tampi ka ngei ti zong kha van chim ka duh. Cun nihin ni caan a hmangmi vialte nan dihlak cung lawmnak tampi kan ngei. Nizan zarhpini ah kan fale kan naule hla khuia dawh taktak ṭha tak in a kan rempiak a kan sakpiak. Cu lawng si loin nihin ah a kan sakpiak ṭhan kan i lawm tak si. Bawipa tu nih thluachuahnak in pe ko hna seh ti zong kha van chim kan duh. Cun atu bantuk kanmah kan dihlak caah tir kan dihlak caah retheih thaba bakin kannih cu hikhan kan rak ra hna ṭha tein kan ṭhu hna nuam tein lum tein kan ṭhu kan dir hna hnipuan ṭha tein kan um lakah kanmah vialte caah tirawl rawl a kan chuanpiaktu retheih a kan in piaktu kan nu le kan pale vialte nan cung zong lunglawmnak tampi kan ngei ti zong ka van chim kan duh. Cucaah cun kan dihlak in ahohmanh tin lo tein hmunkhat tein rawl kan ei ṭi te kan kan ei ṭi hna lai. Ei lo in ahohmanh tin lo ei lo in ahohmanh tin lo tein khika hall lei khin kan kal te hna ti kha sawm kan i duh hna cun a kan pumpitu kan hawile mileng vialte nan dihlak zong kan in sawm hna. Ahohmanh bau lo tein kan kal hna lai. Cun atu lio hi kan nau le kan fale an ei lio si ca khan ahohmanh lungsau tein duhsah tein kan chuak te hna lai ti zong kha van chim ka duh. Asiahcun atu Christmas kan chan cu a donghnak lei sang caah thluachuah peknak kha Reverend Tripidian si loin Pastor Reverend Ngun Kham a si lai i amah thangṭhat thluachuahnak a van pek a dih khan ahohmanh chuah colh loin tirawl caah khan thlacamnak kan van peh te hna ti zong kha van chim ka duh tampi ka lawm. Alpha Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang toi le vancung khuami, mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. A sunglawi tukmi Christmas ni sunglawi ah a tlang thiang ah a ra i Christmas lawmhnak ai hrawmmi Pathian fanu fapa nannih vialte nan dihlak cungah le hika hmun ah ra kho loin online in Christmas lawmhnak ai hrawmmi Pathian fanu fapa nannih nan dihlak cungah A hmun zungzalmi kan Pa kan Pathian i kan dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le a Thiang Thlarau sin a rami lawmhnak daihnak, hnangamnak lamhruai umpi hawikomhnak cu atu le zungzal dong loin hmun caam cin ko seh. Amen.